Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Haris, sanakwere. Tikulandireni pano amene ndi malo athu omaliza tsiku la lero komwe Profesa Pano ndi pavumbwe vumbwe pasonkhana anthu oopsa kwambiri. Ndikuthokoza kwambiri kuti mwabwera kukatanda kuno lero. Ndikuwe ndikuwa ndikuwale ndikufana kwambufeni ndikuwakuwi pachisango magonjeka mulaje voti ya DPP President Raja MP pano Honorable Mtaja komanso makhansala awiri manene apo kapazimene ndeni kumphana wonse kuti next 2 days tipite khoni khomo yauza anthu onse achikulire kuti akavotenso koma kuvutika mathandize iloye mathandize kuti akavote ndipo kuti akwamawa tisinthe dziko lino iloye tilikhoni malawi watsopano Patroni malawi watsopano. Two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Ndinoye. Ndinoye. Tepani kuli microphone kuvuta pang'ono, eh? Chifukwa technical problem. Koma ndikuchoka kunonso wabwera pano. Kukhaleni, khaleni Tuesday. Nonse mzavote, zamazino. Ndi One, two, one, two, one, two. DPP woye! Tikhale timve zimene akutilankhula tati. Maiki sakumveka, ndiye mukupanga phokoso. Tikumvana noti? Tikhale chete 2 minutes ati. Zikomo. Ndinoye. Ndinoye. Monga ndanena kale. Ndikuti pa Tuesday pali chisankho tambazimenezo, eh? Ndinonse mukavote. Chifukwa tili manifesto yatsopano. Tifuna kusintha dziko lino. Ndinoye. Tikaizikwaso pano. Ndinoye. Wakomera anthu onse kuti msawalekisa khale nyimwe muno Malawi tambazimenezo, eh? Ndeni maomera kulizo kwambiri ina kumene machokera nonse Tuesday amene akudasa nonse ziko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.